بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола Къуддиса сирругьу ХӀасан устарасул Хуласатул Адаб абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Нилъеца нужее байтал цӀалун ният сахӀихӀаб гьаби диналъул аслу буго, ният гьечӀеб гӀамалги кьучӀ, битӀичӀеб ригь буго, киналниги агӀмалал нияталда ран руго, муъминчиясул ният гӀамалалдаса лъикӀаб, ният Аллагь бугесе бичасул кири щулеб, гӀиваз-гъараз жубарав эсдасан батӀалъулев абулел рагӀаби нилъеца баян гьарун. Хадуб Къуддиса сирругьу ХӀасан устарас хъвадулеб бу, гьанже гьедин бугелъул, ай цере арал байтазда рехсухъе бугелъул, шайхасда аскӀов унев, эсул ният букӀина Аллагьасе гӀололъун. Гъосул ният букӀинаро цоги мурадал, нилъеца нужее гьел баян гьаризе ругел, кинал жакъасел къуялъ гӀадамазул мурадал ругел абун хасго, материялъ жодода тӀад, ай дуниялалъ кверщел батараб заманаялъ. Дуниял ахираталъул пайда хал гьабиларо, батӀиниял ахӀвалал макъсудлъун гьариларо, ай жанисел хӀалал, къурбат хӀасуллъизеян, ай цинги гӀагарлъи Аллагьасде хӀасуллъизеян, вали вукӀинейилан, таъсир, асар гьаби, иршад, устар вукӀи, магӀрифат, лъай, цинги гьелцин тӀалаб гьаруге, я алжан щвей, эдинго цӀадав ккунгутӀиниги щибго хиял гьабуге, лагълъи гьаби гурони, цохӀо лагълъи гьаби, дун вуго Аллагьасул лагъ. Цинги гьа, устарлъун, цинги жив вахъаниги вахъичӀониги гьеб жиндаса тӀаса уларев. Цинги магӀрифат щваниги щвечӀониги гьеб тӀаса жиндаса уларев. Лагълъи цохӀо гьеб жинца тӀаса бищи бугила, хӀакъикъаталда гьеб ккола Аллагьасда цебе бищун кӀудияб макъам нилъее бугеб, Аллагьас аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, гьабураб сипатги гьеб ккола бищун хирияб бакӀалъулъ, Суратул Исраалъул авалалда гьеб баян гьабулеб бугеб киниги: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده. Гьев Аллагь жинца вацӀцӀад гьавулин абун, ягьудиял, насранияз гьарулел сипатаздасан Аллагьасе рекъечӀел, жинца жиндир лагъ вачарав, ай нилъер авараг, بعبده абуна. Гьелъ абулеб бу, щибго хиял гьабуге лагълъи гьаби гурони, кинабго Аллагь гуреб, нафю гьабе рекӀелъан Аллагь гуреб жо, хӀатта сифаталцини хал гьабуге зат гуреб, Ар-РахӀман гурхӀулев, кин гурхӀулев, гьаб доб гъоб гьелцин хал гьабугейила, цохӀо Аллагь аби гуруго, Аллагьасул зат, Аллагь жиндихъ балагьун вугин хиял, Аллагьасда жив вихьулин хиял, гьеб гьаби гуруго, цогидал жалцин гьаруге. Щибго жинда релълъараб гьечӀев цугуяв Аллагь, жиндехун махлукъаталъ релълъенлъи гьабуларев Аллагь вуго, ай кинав абун жиндие Аллагьасе бачӀулареб кинав, кин абулел сифатал жал рукӀиналъе махлукъаталъе ругел. Гьелъ абуна, щибго жинда релълъараб гьечӀев цугуяв Аллагь, Къуръаналда хъвавухъе «Лайса камислигьи шайъун» абун, Аллагьасда релълъараб щибго жо гьечӀин абун, иман лъураб куцалда, ай загьиралда, гӀакъидаялъул тӀухьдуз рехсараб куцалда, цинги гьаве макъсуд Затуллагь, дуца къасд мурад лъун гьавейила Аллагь гӀазза ва жалла, цоги мурадал гьечӀого, сифаталгицин къасд мурад гьечӀого. ХӀасан устарас, къуддиса сирруяс, рехсараб байт, нилъеца гьанже жиб-жиб байт баян гьабулеб бу. Гьанже гьедин бугелъул шайхасда аскӀов унев, устарасухъе унев чи, эсул ният букӀина Аллагьасе гӀололъун, цоги къасд-мурад гьечӀого. Нилъеда лъазе ккола, устарасухъе улев чи жив вукӀине кке жиндие бокьаравлъун, жинца тӀарикъаталде лъугьун хадуб такрар гьабизе бугеб рагӀи жиндир мурадлъун бугевлъун. Щиб гьеб рагӀи абунани: «Илагьи, дир БетӀергьан, анта макъсуди, мун дир къасд вуго, ва ридака, мун разилъиги, матӀлуби, ай жиндир тӀалаб гьаби буго, жинца тӀалаб гьабулеб жо буго», – абун. Гьаб рагӀи ккола абизе бигьаяб, амма нилъеца жиндилъ рукну-шартӀ тӀубазе захӀматаб рагӀи ккола гьеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Нилъ устарасухъе унгутӀи, цинги гьал рагӀабаздаса рахъарал жал тӀалаб гьарун, дуневиял жал рукӀа, ухравиял жал рукӀа, ухравиял жал, ахираталда хурхарал жал, хӀурул-гӀинзаби щвезе, алжан щвезе, машаалла, рахьдал гӀуразул чурдезе, гьеце цогидаб дуневиял амраби, ишал, выборазда бергьизе, муридзаби ругеб бакӀалда голосал щвезе, жиндирцинги авторитет букӀине, цо муридасул яс юкьун доздой кьоларуго йикӀун жо тӀарикъаталде лъугьине, гьеце цогидал гӀемерал руго жакъасел къуялъ, цинги мурадал-къасдал нилъ Аллагьасде жинца риччаларел, Аллагьасде риччаларел. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, общий куцалъ кинабго дуниял абулеб жоялъ жаниб бачулебги бугеб, ал-Имаму ШагӀранияс гьелъ хъвана Ал-Анварул Къудсия абулеб тӀехьалда, хӀакъикъаталда, тӀарикъаталда вугев муридила, жиндир агьвал-лаззатал гӀемерав гьев чи вугила, жиндир гъванщида кваралги рухьун, нахъехун гъол агьвал-лаззатал жив цӀалев чи, тӀарикъаталъул устарги вугев цеве гъосда жинцаго Аллагьасде цӀалев тӀеренаб чархи кумаца. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, нахъе цӀалел гъол чӀехӀиял квараз гъов цевехун виччаларевлъи, гъосул устар гъавс-къутӀбу вугониги, гьелъ жинца кӀвараб хӀаракат бахъизе кке, устарас жиндие гьабулеб тарбия жиндилъ хӀасуллъизе ва жив дол дунявиял тагӀаллукъатал бухьелаздаса хвасарлъизе, жив дуниялалъул рукъу лагълъун гьавулев жиндир агьвазулги шагьаватазулги. Гьелъ абуна, ният бацӀцӀадаб букӀине ккеялъе нилъеца цере арал дарсазда бицунараб хӀадис: «Иннамал аъмалу бинният», гӀамалал ругебгу ният хал гьабун, «ва иннама ликулли имриин ма нава», жив-жив чиясе буго жинца гьабураб нияталъул къадаралъ Аллагьасе гӀололъун, «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби», тӀалаб гьаби бугесе гьеб, цоги-цоги жал мурадал ругесе гьеб, нияталда бараб бу кинабго жо. Гьеб хӀадис буго нилъеца нужее церарал дарсазда жиб баян гьабураб гӀатӀид абун кинабго цӀалун, Муслимицаги Бухариясги жиб бицулеб бугеб. Нилъер заманаялъ муридзабазулги гӀемерал батӀа-батӀиял ниятал загьирлъараб заман ккола. Гьездасан ккола макъамал жиндие хӀасуллъи, кашфу-караматал жиндие хӀасуллъи, жиги-жуги хӀафсу нафасалде щведал, ай, тӀарикъаталъул аврадаздасан цо даража-макъам устарзабаз гӀемерисел муридзабазе, ай, муридзабазе хъатму салаталъе изну кьулеб хехгояб тӀалаб гьабизе лъугьун, гьеб тӀалаб гьабидал, гьеб гьабулесдехун жив тенкезе лъугьун, дагӀба-къецалде ине лъугьун, гьел жал хӀай, велъие изнаби тӀалаб гьаризе векеранхъде, цинги жиндие цо къукъа бакӀари, гӀемерал руго гьел жал. ХӀакъикъаталда устарзабазда гьеб сценария цӀакъ лъикӀ лъалеб. Гьелъ жал хӀажалъулел жодохъе рачӀизе, гьелъие изну бусизе муридзабазда гьоркьоб дагӀба-къец кколеб букӀиналъ. Хадубехун, нилъеда бихьулеб бу, гьединанго тӀарикъаталда ругел муридзабазул бетӀерлъиялде букӀулеб къасд. ТӀарикъаталда жанибгоцин, жиб-жиб къукъаялъул вукӀулев жодор-жодор хӀадурав чи устарлъиялъе, дол цо выборазул заманиялъ кандидатураби рукӀул гӀадин балъгоял цо заманиялъ загьирлъизе ругел. Веце цогидаб нилъеца нужее хадубехун баян гьабизе бугеб. Нилъеда лъазе ккола гьаб дуниялалъул низам нилъехъ гьечӀеблъи. Цояс бицана жив хӀежалде улаго, тӀубан гӀараб мацӀги жинда лъалароанила. Цо таможниялда вуго гӀарабавгун жив гаргадидал гъос жинда абунила, цинги: «أنت تريد», дуе бокьула, «أنا أريد», дие бокьула, «والله يفعل ما يشاء», Аллагьасги гьабулила жиндиего бокьараб жуйин абун. Гьелъ нилъ рукӀине ккола Аллагьас гьабулеб тасарруфалда нахърилълъулелъун, нилъго тасарруфал, нилъго цо амраби ишал рилълъин гьаризе лъугьинчӀого, гьелъ нилъ рачула дагӀба-къецалде, свакаялде, цоцае политика хӀалтӀиялде, ракӀал хвеялде. Гьелъ абуна Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс хӀикамалда: «أرح نفسك من تدبير», дуца дурго напсалъе рахӀат кье тадбирал гьариялдасан, тӀарикъаталда жаниб букӀа, дунявияб иш букӀа, хӀакимлъи букӀа, гьеце цогидаб, цинги: «فما قام غيرك عنك», мун гурев жиндие чӀараб жо гьабизе лъун, «فلا تقم به لنفسك», мун дур напсалъеги чӀугейила, Аллагь гъоркье чӀараб жо гьабизе лъун, дуца дур напс сваквазеги гьабугейин абун. Ал-Имаму Гъазалияс Мухтасарул ИхӀяалъул 293 абилеб страницаялда хъвалеб ккола: «والنية», ниятила, «هي العبارة», гьеб ккола гӀибара, ният абулеб жо. Гьеб ккола мурад жиндасан бугеб, «عن الإرادة المتوسطة», ирадат букьиялдасан жиб гьоркьоб ккараб, цинги «بين العلم السابق», цебехун бугеб гӀелмуялдаги, «والعمل اللاحق», нахъ бачӀулеб гӀамалалдаги. Ният чиясул сахӀихӀияб букӀине кканани, чиясул сахӀихӀияб гӀелму букӀине ккола. Гьелъ авалалда тӀарикъаталде лъугьулев чиясул ният тӀубан бацӀцӀадаб букӀуларуше, тӀубан бацӀцӀадаб гӀелму гъосие щун гьечӀеблъидал я загьиралда, я батӀиналда гъос хӀаракат бахъизе ккола жив вукӀине, жинца гьеб ният бацӀцӀад гьабулевлъун. Гьелъ ният буго цебехун бугеб гӀелмуялдаги хадуб бугеб гӀамалалдаги гьоркьоб бачӀулеб жо. Гьелъ абуна: «فيعلم الشيء», жо лъалила, «فتنبعث إرادته», гъосул ирадат букьи бахъула цинги, «ليعمل», жинца гӀамал гьабизе, «على وفق العلم», доб лъаялде рекъон. Гьелъ жагьил чиясул цинги ният жагьилаб букӀула, жагьил чиясул гӀамалги жагьилаб букӀула. Гьелъ гӀелму тӀалаб гьабизе ккола, хасго муридзабаз. Жакъасеб къуялъ муридзабазде ккараб унти ккола, жодое къварагӀи лъай гӀелму, мадрасаялдеги хьвадичӀого, гъинги бихьичӀого. Ва жододаги ккун жакъасеб къуялъ жодоца цинги устарас тӀадкъараб цо-цо жо гьабунин абун, гӀелму цӀаличӀого жодое кушуфаталги, цинги футухӀаталги рагьулевилан. Нилъеда лъазе ккола, жалго устарзабаз гӀелму тӀалаб гьабураб букӀи. ГӀелмуги тӀалаб гьабичӀого умияллъун рахъарал вализаби гьел надирал къанагӀатал рукӀи ва гьезул заман батӀаяб букӀи, общество бацӀцӀадаб кколеб, шубгьа-хӀарамалдаса рикӀкӀадаб, бихьулеб гӀаврат гьечӀеб, жакъасеб къуялъ киве баланиги гӀавратги бихьун, шубгьа-хӀарамалда гьуркьуги вукӀун, мадрасалдеги хьвадичӀого, дун цохӀо дица вирдги гьабун, гӀалимчи вахъила абун цо чи лъун тӀуваларо, рес гьечӀого мадрасаялдеги хьвадичӀого, гьелъ гӀелмуги бугев, тӀарикъаталъул аврадалги ругев, варагӀги бугев гӀалимчи ватӀа вахъизе лъала. Гьев вуго плюсги минусги кинабго рекъарав гӀалимчи, жиндасан халкъалъе пайда бугев, тӀарикъат бусаниги, шаригӀат бусаниги. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Нилъеца гьеб нужее церарал дарсазда баян гьабун ана, хӀакъикъат, гьелъие гӀатӀилъи къварагӀарав чи вугунани, церехун арал дарсазухъ гӀенеккизе бегьула. Гьединго нилъеца цебе бицухъе, мурид жив вукӀине кке жинца хӀакъ гьабулевлъун жиндир рагӀи: «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матӀлуби», – абун. Илагьи, дир Аллагьила, дир БетӀергьан, анта макъсуди, мун вуго дир макъсуд-мурад, ва ридака, мун разилъиги, матӀлуби, дица тӀалаб гьабулеб бу. Гьаниб нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда чияс хӀаракат бахъичӀони гьеб рагӀи жинца хӀакъ гьабизе, жив вукӀине рес бегьулевлъи жинца гьереси бицулевлъун. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб буго, какил бицулеб бакӀалда, мун какилъе лъугьиндалила: «Ваджагьту важгьия лиллази фатара ссамавати вал ард», дуца абулила. Жинца жиндир черх къалъудехун буссизабуна ракӀ Аллагьасдехун, жинца зубал ракьал рижарав абун, хӀакъикъаталда дур ракӀгийила дуниялалъул агьвал-лаззатазда гьуркьулъ лъедулевги букӀун, дур кӀалалъ гъоб аби гьереси кколила, дуца как байбихьулеб бугин хъвалеб бу ал-Имаму Гъазалияс гьересиялдалъун, кинаб кирийила дуе Аллагьас хъвалеб. Гъодина нилъерги ккечӀого букӀине, нилъ рукӀине ккола кӀванагӀан, нилъеца гъодинаб рагӀи абулаго хӀузур цӀунулелъун ва нилъеца гьеб хӀакъ гьабизе хӀаракат бахъулелъунги. Гьелъ «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матӀлуби» гьеб рагӀи чияс абила хӀакъикъаталда Аллагь разилъиги тӀалаб гьабун, Аллагь къасд-мурад вугин Затуллагь, ХӀасан устарас абухъе, къуддиса сирруяс, сифатал къасд гьечӀого, гьеб букӀина гъосул ният. Жиндир цо агьвал хӀакъ гьари гуро, шагьаватал лаззатал жиндие щвей гуро, жив цо макъамалда вугев чи вахъи гуро. Гьединал агьвазул, лаззатазул, шагьаватазда нахърилълъарал чагӀазул хӀакъалъулъ, нахърилълъарал чагӀазул хӀакъалъулъ Аллагьас Суратул Жасияталъул 23 абилеб аяталда хъвалеб ккола: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Афараайта ман иттахаза илагьагьу гьавагьу ва азаллагьу Аллагьу гӀала гӀилмин ва хатама гӀала самгӀигьи ва къалбигьи ва жагӀала гӀала басаригьи гъишаватан, фаман ягьдигьи мин баъдиллагьи, афала тазаккарун», – абун. Дуца бицейила, авараг, гӀажаиблъи гьабун, тагӀажжубалъе. Цинги гьев чиясул жинца жиндир гьава, черхалъе бокьулебщинаб жо, жинца гьеб ккурав Аллагьлъун, жакъасеб къуялъ нилъер заманаялъ гьединал агьваал лаззатал гӀемер ругел. Ва азаллагьу Аллагьу гӀала гӀилмин, ай Аллагь живги къусизавурав, Аллагьасда лъалеб букӀун гьесул цинги ахир кин ккезе бугеб абун. Аллагьас хӀалабунев къусизавун гури вугев, Аллагьасда цебехунго лъалеб букӀиналъ гьев къусарав, шагьватазда, лаззатазда нахъ арав чи вукӀи, гьелъ Аллагьас гьев жиндир лъаялда рекъун гьев къусизавурав, ва хатама гӀала самгӀигьи ва къалбигьи, Аллагьас гьесул гӀиналдаги печать чӀвараб рекӀедаги, وجعل على بصره غشاوة, жинца гьесул бераздаги пардав гьабураб бихьиялда хӀакъикъат жинда бихьуларевлъун гьавун, فمن يهديه, лъицайила гьев тӀувитӀизе вугев, من بعد الله, Аллагьас гьев къусизавун хадув, цинги, أفلا تذكرون, цинги нужеца гьеб вагӀзалъун кколарищила, бусуларищин абун. Ибну ГӀажибаца гьелъие тафсир гьабулаго рехсулеб буго, أفرأيت من اتخذ إلهه هواه абураб, أي أباح لنفسه, гьев чийила жинца жиндир напсалъе мубахӀаблъун гьабурав, كل ما تهواه, жиндие бокьулебщинаб жо. Жакъа нилъеца хӀаракат бахъулеб напсалъе бокьулебщинаб жо нилъеца хӀасул гьабизе. РетӀулеб ретӀел букӀа, ккулеб квен букӀа, рекӀулеб жо букӀа, жанив чӀулеб мина-ватан букӀа, кинабго напсалъе бокьухъе нилъеца гьеб чӀезабулеб. Гьелъ абулев: أباح لنفسه كل ما تهواه، سواء كان مباحا букӀа гъоб, мубахӀаб биччараб шаргӀалъ, أو غير مباح, мубахӀаб гуреб букӀа гъоб, биччачӀеб букӀа. فكأنه يعبده, гьев вугев гӀадин вугила жинца гьеб жиндир напсалъе бокьулеб жоялъе лагълъи гьабулев. كما يعبد الرجل إلهه, чияс жиндир Аллагьасе, ай, хъанчие лагълъи гьабулев киниги. وإليه أشار في المباحثалъулъ гьелде ишара гьабуна بقوله, жиндир рагӀиялдалъун: ومن أباح نفسه ما تهواه, щив чи вугониги жинца жиндир напсалъе мубахӀаблъун гьабун бокьулеб жо, فإنما معبوده هواه, хӀакълъунго гьесул магӀбудил, гьес лагълъи гьабулеб жо, гьесул гьава бугила, ай, напсалъе бокьулеб жо бугин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ аят жиб бугониги, капурзабазул гьаваялъулъ, гьезие бокьулеб жоялъулъ жиб рещтӀараб, فهي, гьеб, متناولة لكل هوى النفس الأمارة, Ибну ГӀажибаца хъвадулеб буго, гьес щвей гьабулеб бугила кинабниги квешалдалъун амру гьабулеб, напсалъе бокьулебщинаб гьаваялде, гьелъ нилъ цӀакъ цӀодорго рукӀине ккола. ХӀасан устарасул рагӀи, قدس سره, дуниял ахираталъул пайда хал гьабиларо. Щай хал гьабилареб? Дуниялалъулги ахираталъулги, щайгурелъидал дуниялги ахиратги буго кӀиябго махлукъат. Гьеб гьечӀо жиндие авал гьечӀеб жо. Гьеб буго жиндие авал бугеб жо. Цинги ахират жиндие авал бугеб, дуниял жиндие авалги ахирги бугеб, кӀиябго махлукъат ккола, Аллагьас жиб бижараб. Гьелъ жинца тӀаса улеб, цинги яги жиб авалалда букӀичӀеб, жиб Аллагьас хадубехун бижараб махлукъат къасд гьабичӀого, жив вукӀина жинца тӀалаб гьабулевлъун, Аллагь гӀазза ва жалла ал-Къадим, къадимияв, цинги ал-Азалияв, жиндие авал-ахир гьечӀев, жив нахъе хутӀулев, жив холарев. Гьелъ инсанасул гӀакълуялдасан кколаро жинца тӀаса бищи, тӀаса улеб, яги авалалда жиб букӀичӀеб махлукъат Халикъасда тӀад. Гьелъ абуна, дуца къасд-мурад гьабе Затуллагь, Аллагь гӀазза ва жалла, жиндие авалги ахирги гьечӀев, цинги мун вукӀугейила, авалги жиндие бугеб, ахирги жиндие бугеб махлукъат дуца тӀалаб гьабулевлъун. Хадуб ХӀасан устарасул рагӀи, къуддиса сирругьу, батӀиниял ахӀвалал макъсудлъун гьариларо. Гьабги кӀвар бугеб рагӀи бу, дуца батӀиниял хӀалал макъсудлъун гьариларила. Жанисахун кашфу, карамат, балъголъи, лъай ва цо-цогидал амраби. Ал-Имаму ШагӀранияс 425-абилеб страница Минаналъул рехсулеб гьадинаб рагӀаби. ومما من الله تبارك وتعالى به علي, Аллагь жиндие баракалъун, цӀублъун лъураб жоялдасан ккола, гӀадаму рукун вал майл, жив гьетӀунгутӀийила, ила шайин, жуялде, мин ахӀвали, жиндир хӀалаздасан, кашфабазда, караматазда хадув жив унгутӀи, дуналлагьи тагӀала, Аллагь гьечӀого. Жиндир мурад Аллагь вукӀи, цоги мурад гьечӀого, гьеб бугила Аллагь жиндие кьураб цӀубалдасан. Фала ухӀиббу гӀилман, жиндие гӀелму бокьуларо, вала ахӀадан, цониги чи, минал халкъалдасан, илла мин хӀайсу амараллагьу тагӀала бизалик, Аллагьас жинда гьелдалъун амру гьабун букӀун гуруго. Аллагьас амру гьабиялъ бокьулила, гуруго цоги куцалъ бокьуларила, жиндир къасд-мурад Халикъ БетӀергьан вугин абун. Жиндир тӀарикъаталъул устар Ибрагьим ал-Матбули жив вукӀанила жинца абулевлъун. Гьабги ккола Минаналда бугеб гьебго бакӀалда: «Аксару ма ахафу гӀалал муъмин», муъминчиясда бищунго жив хӀинкъулев жо буго, майлу нафси, жиндир нафс гьетӀи, ила аъмали салихӀа, жиндир лъикӀал гӀамалазде, гӀала важгьи игӀтикъадил ихлас фигьа, жинца гьелъулъ ихлас бугин абун игӀтикъад гьабиялъул куцалда. Гьелъ нилъеда ккезе рекъоларо, цӀалулеб дарс букӀа, гьабулеб вагӀза букӀа, ихлас бугебин гъолъулъин абун. ХӀакъикъаталда, нилъеца гьабулеб гӀамал Аллагьас байбихьанани жиб цӀвезе, хал гьабизе, гьеб гӀамал кинабго абуниги мекъса ккеларо, гьеб гӀамал букӀула Аллагьас нилъер гьурмалъ кьабулелъун. Аллагьасул фазлу цӀубалдалъун, заманги квешаб букӀун, цо льготал кьун Аллагь нилъеда гурхӀун гуруго. Валав кашфан, кашфу бугониги, ва завкъан, цо магӀнавияб завкъ бугониги, гьел жал щибго жо тӀалаб гьабугейила, бищун жив хӀинкъулев жо Ибрагьим ал-Матбулияс абунила, жинда гьабулеб гӀибадат ихлас бугеблъун бихьиги ва жиндие завкъал кашфаби къварагӀиги гьеб бугин абун. Гьединго ГӀалиюнил Хаввас жив вукӀарав, рахӀимагьуллагь, жинца абулевлъун, гьебги Минаналда хъвалеб бугеб: «Ла тафрахӀу бима тугӀтӀунагьу минал ахӀвали вал карамат». Нуж рукӀугейила нуж руххулелъун, нужее Аллагьас кьулел караматаздалъунги хӀалаздалъунги, вал гӀулуми вал магӀариф, гӀелмабаздалъунги, Аллагь лъаяздалъунги, хӀатта янкашифа лакумул гъитӀа гӀан гьадил умур, гьел амрабаздасан нужее цо хӀакъикъат загьирлъизегӀан. Ще, чанги кашфаби гьаб-доб кьезе бегьулила, хӀакъикъаталда чиясул хӀал бихьиялъе, истидражалъе. Гьединго хъвалеб ккола гьебго Минаналда, 437-абилеб страницаялъулъ. ФагӀулима, лъана, ай мимма сабакъа, цебе араб жоялдасан, анна садикъа, ритӀухъав мурид, Аллагьас гъосдасан кашфабиги, караматалги, хаварикъалги, батӀа-батӀиял гъосие ругел магӀнавиял жалги рахъидал, куллама сагӀадагьул ХӀакъ ТагӀала, Аллагьас гъосие кумек гьабулего, гӀала хӀусули камали макъами гӀубудияти, жиндир гӀубудияталъул макъам цинги жинца хӀасул гьабиз. Аллагьас гъосдасан гъол жал нахъе руси букӀулила, гӀубудияталъул макъам Аллагьасе букӀидал гъосие хӀасуллъизе. Гьединго ал-Имаму ШафигӀиясул рагӀи ккола: дудаса гӀадамал руссидал дуда лъайила, Аллагьасе мун жиндиего вукьун вукӀи. Аллагьасе жинца кинабниги цинги дур хал гьабизе, гьел гӀадамал дудасан русси дуда лъайила, Аллагь дудехун вуссиялъул гӀаламаталдасан букӀи. Ва нилъазе ккола нилъеда цинги махлукъат бусси, амма лъикӀал чи чиясдасан русси, адабал тун, цинги цуги-цугидал нухаздалъун гьеб иш батӀаяб буго, амма нилъ хӀаракат бахъун кӀвараб куцалъ нилъеда бажарухъе цо амру-иш нилъеца тӀубазабулелги рукӀун, Нилъедасан гӀадамал ратӀалъи хасал мурадазе гӀоло нилъеда сверухъ ракӀарун рукӀарал, нилъ къосиялъе гурого тӀуритӀиялъе сабаблъун жал рукӀичӀел, гьеб ккола сабаб тӀубараб куцалъ нилъ Аллагьасдехун русси, Аллагьасе бокьиналъ, Аллагьас рекъезарулел асбабал, гьебги кӀочезе рекъоларо. Хадубехун хъвадулеб буго ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, къурбат хӀасуллъизеян, вали вукӀинейилан, вали вахъизейин, цинги Аллагьасде гӀагарлъи щвезейин, цинги таъсир, асар гьаби, иршад, халкъ тӀубитӀизе, Аллагь лъалевлъун вукӀине, гьелцин тӀалаб гьаруге. Щегурелъидал, уйищха цинги къурбат гьечӀони Аллагь лагълъиялъе мустахӀикъав гьечӀев? Уй цинги гьабулеб жоялъулъ асар гьаби гьечӀони Аллагь гӀибадаталъе мустахӀикъав гьечӀев? Уйищ устарлъун вахъичӀони Аллагь гӀибадаталъе мустахӀикъав гьечӀев? Уйищ гьанже хан дуда вихьичӀони, лъачӀунани ханасул авамиразде мун мутӀигӀлъизе мустахӀикъав гьечӀев? Ханзабазулги хан БетӀергьан, гьелъ абуна, гьелцин тӀалаб гьаруге. ЦохӀо Аллагь къасд букӀина, Аллагь разилъиги. ТӀукӀал жо тӀалаб гьабиларо. Гьаниса нилъеда лъазе ккола, вали вукӀинейилан иршад тӀалаб гьабуге, гьелъ цо чияс цо жо тӀалаб гьабидал, Аллагьас гъов гъолде тӀамун тула, Аллагьасул рахъалдасан гъосие щибго магӀунат, квербакъиги букӀуларо. Гьеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас бицулеб бугеб хӀадисазда, Муслимица, Бухарияс жиб бицулеб бугеб. Я ГӀабдарахӀман бни Самура, аварагас абулеб буго саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, я ГӀабдарахӀман бни Самуратила, ла тасъалил имара, дуца бетӀерлъи тӀалаб гьабуге. Загьиралда гурелъун батӀинияб иршадалъул амруги, фаиннака, хӀакълъунго мун, ин утитагьа, духъе гъоб бачӀанани, мин гъайри масъалатин, дуца гьаризеги гьаричӀого, угӀинта гӀалайгьа, гьелъухъ Аллагьас дуе кумек гьабула гьелда тӀад. Ва ин утитагьа, духъе бачӀанани, гӀан масъалатин, дуца гьарун, тӀалаб гьабун, вукилта илайгьа, мун гьелде тӀамун тулила. Гьелъ нилъеда бихьулеб буго Мадинаялда букӀараб саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул машгиталдасан букӀи ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс исламалъул халифат кӀудияб территория жинца нухда бачулеб. Жакъасеб къоялъ загьиралда умараал гӀемерлъана, умараазул замал гӀемерлъана, гъозулги замал гӀемерлъана. Цо бакӀалда абулеб буго, цоясул цӀар бугила, цо досда гурелъараб цӀар бугила, досул замасулги, досул вугила зам, досул замасулги вугила зам, гьелъ дов замасул замасда абулила замзамин абун. Гьаб заман буго замзамалги мазмазалги гӀемерлъараб заман, гьелъ нилъеца мазат гьабулебги бугеб исламияб иш, гьединан данде кколаро. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. БетӀер вукӀине кколаро чи Аллагьас кӀодо гьавизе ккани, ал-Имаму ШафигӀи бетӀерищ вукӀарав, къадийищ вукӀарав, муфтийищ вукӀарав, Абу ХӀанифа имам, жив къазийищ вукӀарав, муфтийищ жив вукӀарав, Абу Юсуф жив къадил къудат абун цӀар щварав вугониги, исламалъул тарихалда тӀоцебе Гьарун Рашид, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, жив вукӀарав замания жив вукӀарав, Абу ХӀанифа имам къазилъи гьабичӀониги, Абу Юсуфидасаги миллион нухалъ умматалъе лъалевги вуго, нахъе хутӀаравги вуго. Ва Аллагьас киналго хӀанафиял жиндир мазгьабалде руссизаруравги вуго, гьелъ бетӀерлъиялда нахъасан гурунани, жиндида кӀудулъи батуларев чи гьев ккола жиндирго затияб кӀудулъи гьечӀев чи, Аллагьас жив кӀуду гьавичӀев чи, тӀад ретӀараб чухъица гьавулев вугев, цинги хъулухъалъ гьавулев вугев, гьеб кӀудулъилъун кколаро. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, щейин абунани, щайгурелъидал гьел чухъаби ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс ретӀун вукӀичӀо, ретӀун букӀана 14 рукъи бараб гурде. Гьел дуниялалъ гурони гьавуларев, хъулухъалъ гурони гьавуларев, цӀаруца гурони гьавуларев чи гьев ккула чӀаго хварав чи. Аллагьас нилъ гьеб бакӀалде ккезе хъван батугеги. Хъулухъалда бугунани букӀулеб месед, хъулухъаласа нахъе анани хулеб месед, гьединаб месед дуниялалъул рукъуб батун гьечӀо. БакӀида тӀалъуниги месед-месед, гӀодоб буртаниги бакӀидаса месед-месед, киблъуниги месед-месед. Гьеб лъазе къварагӀун буго нилъеда жакъасеб къуялъ. Гьелъ абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Муслимица, Бухарияс бицулеб бугеб: «Инна ла нувалли амрана ман саалана». Жинца цинги нижер амру-ишалда бетӀерлъун чи туларила, динияб бакӀалда гьарарав чи. Гьарарав чи. Жакъа къуя саламатал гӀалимзабаз абулеб бихьула, цугидаздехун: «АгӀтӀини ал-ижаза ли зикр», – абун. Цинги зикруялъе жодое ижаза кьейин абун. «АгӀтӀини цинги ал-ижаза ли тӀарикъаталъе изну кьейин», – абун. Гьаб хӀал буго халкъалъул изнабабазда хадур руртанхъилел. Гьелъ гӀун бачӀулеб чӀахӀги буго, дуниял Аллагьлъун кквеялъ кинасулго мурад цӀар щулебщинаб жуги буго, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, умматги буго жузам унти ккараб киниги ва тушбабиги руго нилъеда тӀад релъанхъилел, жиги-жуги анбияал-русулал батӀа-батӀияб куца суратал рахъун абун гӀудурегӀан гьаризе лъугьунги. Гьеб кинабго ккола нилъ аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъусаал лъугьиндал бугеб амру-иш, гъусаал, ихица бачӀараб гӀучӀ-бичӀчӀил гӀадинасе, пена, пулуп гӀадинасе лъугьиналъ. Аварагасул рагӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, цинги: «Инна ла нувалли амрана ман саалана», – абураб. «Лианна суалал имара», бетӀерлъи гьари, тӀалаб гьаби, «юнбиу», жинца бицулеб ккола, «гӀан махӀзурайни», кӀиго какараб жоялдасан. Щай аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, тӀалаб гьабурав чиясе гъоркьулеб букӀичӀеб? ТӀуцебесеб: «хӀирсу саил гӀала дунья», дов гьарулев чиясул хьул къасд дуниялалде бугеб, «ва рияса», бетӀерлъиялдеги бугеб, «ва гьазал хӀирс», гьаб хьул, «гъалибан», гӀемерисеб нухалъ, «ма яхӀмилугьу», гьев вачула, «гӀала тагӀадди хӀудудиллагьи», Аллагьас ракьалда лъурал гӀурхъалаби хвезариялъе. Гьелъ нилъеда рихьула букьун бетӀерлъи тӀалаб гьабулел чагӀазул хадубехун жодор гъоб чури букӀула, яги гъолде рачӀи букӀула, устулалда тӀад гӀаракъилъун, цуги-цуги батӀа-батӀиял мункаратаз цӀун. Гьелъ абуна, гьеб бетӀерлъи букьиялъ гъов вачулила Аллагьасул хӀудудал теялъе, «вал гӀулуви гӀала гӀибадигьи субхӀанагьу ва тагӀала», Аллагьасул лагъзадерида тӀад жинда живго кӀудиявлъун вихьиялъе, Мисриялда ФиргӀавнида живго вихьулев вукӀарав киниги. КӀиабилебги, какараб жо хӀасуллъулеб гьеб тӀалаб гьабиялдасан, «иттикалу саили гӀала нафси», чи жиндирго напсалде мугъ чӀваравлъун вукӀи, жив лъугьидав тӀалаб гьабизе, цинги, «ва игӀтимадугьу гӀалайгьа», жинца гьеб напсалде игӀтимад, мугъ чӀвай гьаби, ва гьебги хӀакъикъаталда инсан гӀудувегӀанлъиялъул рагӀа-ракьаналде щвей гьаби буго ва Аллагьас инсан махӀрум гьавурав вукӀиналъеги рагӀа-ракьаналде щвей гьабулеб буго. Щайин абунани, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гӀемерисеб дугӀа букӀи халабун: «Аллагьумма», я дир Аллагьила, «рахӀматака аржу», дур рахӀматалде буго дир хьул. «Фала такилни иля нафси», дуца дун дир напсалде тӀамун туге, «тӀарфата гӀайнин», бер къапизегӀан лахӀзаталъ абун, Абу Давудица жиб бицулеб бугеб, «бииснадин хӀасанин», хӀасанаб иснадалдалъун. «Ва амма ман лам яхӀрус гӀалал имара», шархӀалда хъвадулеб буго, гьев чийила бетӀерлъиялде къасд жиндир гьечӀев, «ва лам яташавваф лагьа», гьелде жинца къасд хьулаллъун ваккичӀев, «бал ататгьу мин гъейри масъалатин», цӀехезеги цӀехечӀого, гьаризеги гьаричӀого жиндихъе бачӀарав, فخاف أن يقصر في القيام, цинги жив хӀинкъарав, жинца гьеб букӀине кколеб куцалъ тӀибитӀичӀого хутӀизе гурин абун, цинги بأعبائها فإن الله يعينه, Аллагьас гьесие квербакъула عليها гьелда тӀад, ويوفقه فيها, тавфикъги кьула, لأنه жив вукӀиналъе гӀоло في هذه الحالة, гьаб хӀалалъулъ, يقوى توكله على الله تعالى, Аллагьасде таваккал тӀами жиндир къувалъулев, хулафаазул гӀадинан, ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизил гӀадинан ва цо-цогидазул гӀадинан. ومتى أخذ العبد بالأسباب متوكلا على الله, цинги чи вугеб замания жинца асбабал хӀалтӀизарун, Аллагьасде таваккалги тӀамун, бетӀерлъиялда хадув жив лъугьинчӀого, أفلح ونجح, талихӀ бугевлъун, хвасарлъаравлъун гьев вукӀулин абун кьулеб буго баян хӀадисалъе. Гьединго Бухарияс бицулеб ккола: إنكم تحرصون على الإمارة, нуж ругила бетӀерлъиялде къасд хьулаллъулеллъун, загьирияб бетӀерлъиялдасаги батӀинияб имарат бетӀерлъиялъул иш ответственность кӀудияб. Загьирияб иш нилъеда букӀине кколеб куцалъ тӀубан бажарулареб махалъ, кин букӀинаро цинги батӀинияб амру иш. وإنها حسرة وندامة, гьебила хӀасрат, ургъел, пашманлъи бугила يوم القيامة, къиямасеб къуялъ, абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, إلا من أخذها بحقها, жиндир хӀакъалдалъун гьеб бетӀерлъи бусарав чини хутӀун. Ай Аллагьас жиндихъе гьебги гьабун, жив гьелъие агьлуги гьавун, жинда тӀаде гьебги ккун, гӀодилаго, хӀелулаго, жинца бусарав чини хутӀун. Гьелъ имам Шамилица абуланила, чӀехӀе-чӀехӀиял муридзабиги ракӀарун гьуркьу-гьуркьуб, жинца абуланила, жив гьаб имамлъиялдаса нуеца гӀодов лъейин абун, жив чӀезе тейин абун, гьес гьеб букӀичӀо жакъасеб къуялъ нилъеца цо щуго-анлъго сон дибирлъун барас жамагӀаталъул цо ахӀи-хӀур лъугьине байбихьидал абулеб, жамагӀат, нужер ракӀ разилъичӀунани дун дибирлъиялдаса ине вуго абун. Цинги гъобго заманиялъ гъосул хасал гӀадамалги рукӀулел, гъосда сверухъ пайдаби русулел, гъосие бугеб цӀарудасан ахӀдезе чӀарал, вере, вере, мун унге, мун анани ниж гъулайин абун, хвезе рекӀеда жодода гьезеги гьечӀел. Гьелъ чияс абизе рекъараб ракӀ-ракӀалъ, хасго имамас: «Ле, жамагӀат, гӀеларищ нужее дун, кидалъизегӀан дун нужее вукӀинев, жужахӀалда тӀасан лъураб кьулъ нуж дида асан хьвадулел? Нуеца нужеего цо багъилав чи балагье». ХӀакъикъаталда гьеб ихласалдасан ккола. Гьеб буго абизе рекъараб, будунас, дибирас ва цоги исламияб хӀалтӀи гьабулел гӀадамаз, ответственный бакӀалда ругел гӀадамаз, гӀадамазул нилъедехун сикъат бижизе букӀине, бижизе букӀине, доб карьералъунги ккун, хӀукуматалъул хӀалтӀилъун добги ккун, дола сверухъ штаталги рагьун жиндиегоги тухум-кьибилалъеги, жинца доб фермалъун ккун гурухъ, цинги халкъалъ гъосул адабги тула, хатирги тула, къиматги гъосул гьабуларо, гӀадамал жиндаса гаргадун гъибат гьабизе, гъол тӀамиялъе сабаблъунги гъов живго ккула, Аллагьас нилъ цӀунаги гьеб чурудаса. Ал-Имаму ШагӀранияс Минаналда хъвадулеб бу, 118-абилеб страницаялда, гьединго 119-абилелда ккола, عدم التسلق, жиндирха хӀаракат букӀунгутӀи бугила, жив хъурщунгутӀи вуго على المقامات, салихӀуназул макъамазде. Гьеб бугила Аллагь жинда лъураб цӀубалдасан жинца гьелде къасд гьабунгутӀи. وعدم التفاعل في تحصيلها بالرياضة, напс квегъун гьеб гьабизе жив лъугьунгутӀиги, кашфаби, караматал хӀасул гьаризе. Цинги, واستعمال الأسماء الإلهية ونحو ذلك, гьединго Аллагьасул цӀарал хӀалтӀизарун гьел жал рачӀизаризеги жив хӀалтӀунгутӀи вугила, жакъасеб къуялъ мухъ букӀула цо-цо авал гурони цӀаличӀезул савабазул тӀухьдулги русун, БатӀа-батӀиял цинги Аллагьасул цӀаразул къуваталги ралагьун, жодоца цо жал хӀасул гьарулеллъун хӀалел. Гьеб ккола хӀакъикъаталда сурукъаб пиша динияб рахъалда вугев чиясе. Гьеб кӀучезе рекъоларо. Гьелъ хъодулеб буго ШагӀранияс, Аллагьас жиндие кьурал чӀехӀиял нигӀматасан кколила гьеб жинца хӀалтӀизабунгутӀи, бетӀерлъиялде, кӀудулъиялде къасд бангутӀи, махлукъаталъе гьеб бокьулареб маха жиндилъ дица абизе, Халикъ БетӀергьанасе кинила гьеб бокьулеб. Гьеб буго ал-Имаму ШагӀранияс хъодулеб. Цинги ва гьесул мисалги кколин хъодулеб буго хадуб: «ИжгӀални амиран гӀиндак», дуда аскӀов, жив цо амирлъун гьавейилан абураб мисал кколила, хӀун щиб бакӀарулев, мусор бакӀарулев чияс, магӀа жагьли, жинда лъаларуги букӀун, биадабил мулук, мулуказул адаб цӀунизе, ва данаси сиябигьи, жиндир чурукаб ретӀелги букӀун бугеб хӀалалъ, гьелда релълъун букӀуйла нилъецаги гьел макъамалги гьел жалги тӀалаб гьари. ГӀали ибн Хавасица абулани, ШагӀранияс хъодулеб буго: «Мин акъбахӀи зунуб», муназу бищун къабихӀалдасан ккола Аллагьасда аскӀоб, цинги ал-къияму байна ядайгьи, Аллагьасда цеве чӀе, фил асхӀари, радакье вахъун, битамаллукъи вал хидагӀи гӀала ниятин аннагьу тагӀала югӀтӀигьи макъаман, амма цо макру-хӀилаялъул нухалда Аллагьас жиндие цо макъам кьеларудайин абун, жив жиндилъ вугеб макъамалдасаги, мустахӀикъаб макъамалдасаги тӀадехун. Гьеб буго ал-Имаму ШагӀранияс хъодулеб бугеб. Гьединанго хъодулеб буго, жинда рагӀанила Закариял Ансари, радияллагьу гӀангьу, жинца абулевлъун: «Кана набиюна, гӀалайгьиссалату вассалам, жив вукӀана, аксара гӀибадатан мин Муса, гӀалайгьиссалату вассалам, Муса гӀалайгьиссаламасдасаги гӀибадат цӀикӀкӀаравлъун». Цинги Аллагь вихьиялъе цӀикӀкӀун шавкъ бугевлъунги, цинги Аллагьасде гӀагарлъулеб жоялдалъун гьедин вукӀигун цадахъ, нилъер аварагас абичӀила Муса гӀалайгьиссаламас абураб рагӀи: «Рабби, арини анзур илайк», БетӀергьан, дуца дида мун вихьизавейин абун. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, адабалда тӀадчӀи гьабунила Аллагьасдасан нечун, Аллагьас нилъер аварагги ахӀанила, Жабраил малаикги витӀун, буракъги бачун, живгун дандчӀвазе Исра МигӀражалъул сурдуялъ. Вебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Ахир гьабун, ГӀабдулкъадири Жиланияс абулеб букӀанин хъвалеб буго ал-Имаму ШагӀранияс, ФутухӀул Гъайбалдасан жинца накълу босун: «Иза акъамакаллагьу тагӀала фи хӀалатин», Аллагьас мун цо хӀалалда чӀезавидал, «фала татлубил интикъала мингьа», гьелдасан мун цоги хӀалалде дуца тӀалаб гьабуге, «ила ма гьува агӀла мингьа ав адна», я тӀадияб, я гъоркьияб даража мун вукӀа мун чӀезавураб бакӀалда чӀулевлъун. «Бал тараббас», дуца хвал ккве, «хӀатта якунал хӀакъу тагӀала гьува аллази юнкъилука бигъайри ирадатин минк». Дуцаги хал кквейила, мунги вукӀайила Аллагьас мун накълу гьавизегӀан чӀулевлъун, дуе бокьиги ирадатги гьечӀого. Гьеб баян гьабулев буго ал-Имаму ШагӀранияс гӀатӀидго Минаналда, нижехъ бугеб нусха, 118-абилеб, 119-абилеб нусха халабун, къварагӀарав чи жинде балагьизе бегьулеб, хадуб нилъеца нужее байтал цӀализе тулел руго тӀасияб дарсида, я алжан щвей эдинго цӀадав ккунгутӀиниги, щибго тӀалаб гьабуге, лагълъи гьаби гуруго Аллагьасе, лагълъи гьаби гуругойин абураб, иншааллагьу тагӀала, нилъеца нужее гьеб тӀасияб дарсида баян гьабизе буго Аллагьас нилъее гӀумру кьунани. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.